Ruman, amigu i kontaktonan di bo kanal Palabras Actualizadas, un djaweps den gran manera bendishoná pa boso i boso hogarnan. Awe mi no ta bin ku un mensahe suave. Awe Señor ta bin ku un pregunta ku ta kòrta duru, pero ku ta salba. Título di nos devoshonal ta Bo Akshonnan. Kiko ta e motor di bo bon akshonnan? Ta amor òf ta aplouso? Ta Kristu òf ta kamara? Pasobra, mi ruman, tin un peliger grandi. Bo por hasi kos bon, pero ku un motivashon kompletamente robes. I den e kaso ei, bo akshon ta pèrdè su peso den shelu. Nos teksto di meditashon ta bisa asina aki, Hesus ta bisa, Ora bo ta duna esnan den nesesidat algu, no hasi esaki pa tur hende mira, manera e hipókritanan ta hasi, pa hende gaba nan. Mi ta sigurá boso, ya nan a haña nan pago kaba. Ma abo, no laga bo man robes sa kiko bo man drechi ta hasi. I bo Tata ku ta mira loke ta sekreto lo rekompensá bo. Mateonan seis, versíkulonan dos te ku kuater. Hesus no ta kontra ku bo ta òf ku lo bo yuda hende. No, Hesus ta kontra e veneno ku ta drenta den nos kurason. Hipokresia. E deseo di keda mirá, e hamber pa reputashon, e set pa gloria personal. E hipókrita ta hasi karidat, pero e karidat ta un teatro. E hipókrita ta duna, pero e don ei ta ku un bòrchi. Mira mi. E hipókrita ta sirbi, pero e sirbishi ta ku un agenda. Gaba mi. I Hesus ta bisa, Ya nan a haña nan pago kaba. Esaki ta serio, mi ruman, pasobra bo ta kere ku ta bendishon. Pero Hesus ta bisa, Si e úniko kos ku bo kier ta aplauso, e aplauso ei ta bira bo salario, i esei ta tur kos. Mi ruman, skucha bon. Dios no ta paga teatro. Dios no ta rekompensá maskara. Dios no ta keda impreshoná ku bo aparensia di santidat. Dios ta mira loke ta sekreto, e motivashon ku bo no ta ekspresá, e deseo ku bo ta skonde, e orguyo ku bo ta tapa bou di humildat, e ambishon ku bo ta tapa bou di ministerio. E kontraste, akshon genuino. Hesus ta alabá e hende ku ta yuda pasobra e otro ta den nesesidat. Punto. Sin kámara, sin propaganda, sin hasi e nòmber òf bo nòmber grandi. I tal bes bo ta bisa, Pero si mi no bisa nada, kon hende lo sa? Mi ruman, Dio si sa. Bo Tata den shelu ta mira loke ta den sekreto, i e promesa ta kla, E lo rekompensá. I ora bo bo ku bo yuda un hende, no pa bo gloria, pero pa Dios su gloria, e akshon ta bira adorashon. E don ta bira un testimonio i e pan ku bo a parti ta bira un predikashon sin mikrófono. Un atvertensia mas duru ta, Hesus ta bai mas leu den Mateo shete i e ta bisa nos asina aki, No ta tur hende ku bisa mi, Señor, Señor lo drenta e Reino di shelu. Hopi lo bisa, Den bo nòmber nos a profetisá, hasi milager i saka demonio. Anto ami lo bisa nan, Nunka mi no a konosé boso. Mateo shete, versíkulonan bintiun te ku bintitres. Awe, mi ruman, esaki ta pone nos pianan tembla, pasobra bo por ta religioso i asina mes bai perdí. Bo por tin aktividat, pero sin intimidat ku Kristu Hesus. Bo por tin ministerio, pero sin entrega total. Hesus ta bisa, Mi no konosé boso. No pasobra nan òf nos no tabata hasi kos bon, sino pasobra e kurasonnan no tabata entregá. Un yamada pa awe. Awe Señor ta yama nos pa un kristianismo real, limpi i genuino. Mi ruman, no ta basta bai iglesia, kanta bunita, hisa man, papia Señor, Señor, si bo kurason ta entregá òf ta keda sin ta entregá. Awe, Dios ta bisa, Mi no kier bo aparensia, mi kier bo kurason. Mi no kier bo teatro, bo komedia, mi kier bo bèrdat. Mi no kier bo reputashon, mi kier bo sumishon kompleto. I mi ta bisa bo, Si bo ta sinti e palabra aki ta prek bo, ta un bon siñal. Pasobra, esaki ta Spiritu Santu ta baha òf kita bo máskara for di bo, pa bo no muri ku n'e bistí. I un yamada final, Awe tin, awe mi ta invitá bo, hasi e desishon serio dilanti di Dios, arepentí di tur bo forma di hipokresia, di hasi kos pa propio gloria, pa bo nòmber, pa bo aplauso. Di dos, rendi bo kurason na Kristu, pa bo yudansa i bo adorashon for ta for di bo amor i no for di bo ego. Na di tres lugá, biba sekreto. Sí, biba sekreto ku Dios. Pasobra e sekreto ku bo ta ku Dios, anto e ora ei lo e forma un públiko ku mundu lo mira. Si bo ke adorashon genuino, si bo ke akshonnan genuino, e úniko kaminda ta pa hasi Hesus Señor di bo bida i no bo mes. Nos orashon pa be ta, Señor, nos ta bin serka bo sin maskera. Nos ta konfesá ku hopi bia nos motivashon no tabata limpi. Pordoná nos hipokresia. Limpia nos kurason. Kita e deseo pa aplauso i planta den nos e deseo pa Bo gloria. Spiritu Santu hasi nos real, hasi nos fiel den sekreto i laga nos akshonnan reflehá Kristu Hesus. Den Su nòmber nos ta pidi, gradisí i alabá Bo. Amèn i amèn. Bendishon, mi ruman. Famia di Palabras Actualizadas, Señor bendiciona boso, fortalece boso y haci boso un pueblo cu ta sirbi cu curason limpi. Amen y amen.